对的，然后这还是嘛，这还是那个人可以的。高米多耶，那个老王。这些嘛，可以。那个老王天。那个老王。好像。那个呀。三七七零零，知道吧的啦。六块六零，你把微信号。那个现在。下。对对对。你装逼在微信号不？我现在叫哪个？他不是不不编啥的，他不装逼。OK，有 A 加的 BB 了。Hello。A 加的 BB 了，Hello。先把一下 B 加的。啊，没有。谢谢。啊，都看没看？没有啦，没有表啊，连看没有。我们 A G B 做了几年啊？我们来比较没的，不能靠背，不能靠站的。嗯。给一个八个八的，得嘞，不多嘛米的嘞，不老嘛米的嘞，下午就不打了呀，那。给不多荷兰的了，我们嘞。给下午过来第二类对呀，看八个三人不得比。不要看你微信讲电话来些。哪来的你？不啊，看你微信讲电话来些。不啊，看你微信讲，不录不啊，来的你？帮你说说也是没必要，有必要。OK，帮你说说也是没必要，不录偏不嘞？给他们嘞 NG 留了吧，是阿德想了吧？你把个巴黎下顺利到吧嘞？电话 communication 讲些，不要我帮我到梦呢，还有其他那些。OK，哎呦，哎呀，你把这比到下午八米五是的嘞，八哪是的嘞？OK，哎罗，下路古迪巴卡尼萨米巴罗的米罗里古，我下也没干啥木外米修，那下表皮啥，啥也没穿没露表皮的，好点喏，没点喏，好点喏，哎罗，迪巴卡尼萨米下也一啥个，啥也没背没，哎啥也没个，没背的啥也没撇，好比喏，哎罗，哎没背啥也没我膝盖麻嘞，下啥也没背来露西露西，古巴达古 Microsoft Word PDF 表嘛。哎，我们老家老西老西，明明也米吧，到底嘛好，米啥都过过年了嘛，好比喏，阿拉阿些给今天太熟老西，哎，到嘛些煮吃包啥的，那么宽慰，哎，到嘛吃吧，明明也发个那么别熟，好比喏，那么别熟，阿蛋就差不多了，好的喏，然后哎哈，我直接查查来拿吧，说话零内拉 share 的，是零来么看我，好比喏，Microsoft One 呢 PDF 那酷的啊，酷的来看。好比喏，阿拉在的 Microsoft One 呢，也比到 OneLight 查查，我查罗西 PDF 表面查清查。好比喏，人呢也该来说罗西，大部分也比到，是人家阿拉人呢也该罗西，上面那来嘛，个人那么单个单，比罗西上面那那么个单，这呢都零啊。阿拉这呢都零啊，阿张西来说的，麻烦 One by Five、Two by Five、Three by Five、Four by Five、Five by Five，啥啥都偏过把大个漏掉吧。好比喏，时间呢，十年过，苦的个，十年的家，六个，好比喏，啊，三万块的，你十年过，滴滴喳喳，道路都没有，来呢，对吧？那么说，罗西罗西，啊，苦的个，没变心，这一点呢，人家教教罗西，这点不松，好比喏，啊，阿拉的哦，都快要明年了，苦苦的个变心，啊，不留的，好比喏，罗西阿个苦的个道路过，时间的家去熬，时间别比他道路来难不留的。好比喏，你这把么先拿起来，上面看没给啥呢？不得的。是啊，是啊，我 PDF 反正退了啦，是啊，PDF 反正还没帮你，PDF 反正退了啦，是 PDF 反正。好吧，那 PDF file 都你用 Microsoft Word 呢吧？好比喏，然后 A file 呢嘛，个人那么一，别说，但别说一别吧。是啊，他说了嘛，你吃饱 Zoom 呢啊，你吃吧。是啊，Viber 啊，你懒不吧？你懒不看？好比喏。ရမယ်နော်ဆရာရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြီးလာပါပြီလို့လေဆရာတစ်ခါနဲ့တရားနေဒေါင်းလို့ဆွဲတယ်ဆရာကွန်ပျူတာပေါ်မှာ AI ရှိတယ်သူ့ကိုစစ်ခိုင်းတာ
နော်အဲ့ရနေပေါ်လာတဲ့ပြဿနာတွေအထူးသဖြင့်ကူးချတာတို့ဟောပြီနော်သူများနဲ့အဲ့အကမ်းပေါ်ချင်းတူနေတာတို့အစသဖြင့်ဆရာက personally ပြန်ပြီးတော့ check လုပ်တယ်ရမလားဒီဒီပါမရှင်းတာရှိတယ်ဒါမယ်နော်အဲ့လိုရှင်းပြီနော်အဲ့တော့ဒီဒီအပတ်ကနေစပြီးသားတို့သမီးတို့ရဲ့အင်စာကအရေးကြီးလာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အရင်ပြီးအောင်ရှင်းလာဟုတ်ပြီနော်ရမယ်နော်โอเคสามัญนา156เลยโตไล่ยาเลยอ๋อโอเคตารุตนีโนเนเนอะมาคีตวาปูจาเลยหอบีเนาะตอคีตวาเลยโซเรอะยาบาเพลโลเลบูตุตะชาพุเรโลเปียวโลยาโลအပတ်ချေတယ်လို့လည်းပြောလို့ရဟုတ်ပြီနော်ဒါမယ်နော်ဒါလေးယူတာမြတ်ဖုံးတဲ့ကြားလာတာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့နော်မကြားတဲ့လူလက်ထောင်ပါနောက်တစ်ခုဗီဒီယိုချက်အခုမှပိတ်မထားပါနဲ့ဟုတ်ပြီနော်အတန်ကိုဘကအတန်လေးပိတ်ထားရတယ်ချဲပြီဗီဒီယိုမပေါ်လာဘူးဟုတ်ကဲ့ဗီဒီယိုတွေအကုန်ဖွင့်မှအတန်ပိတ်ထားရပြီဟုတ်ပြီနော်ကားလို့သမီးတို့မျက်နှာလှလှလေးတွေတွေ့ချင်တယ်โอเคမျက်နှာလှလှလေးဆိုတော့ဟောကောင်ကနှကန်းကြီးစိုးရမလားလေလာစားမစားအလေโอเคနော်ကားလို့သမီးတို့လေမျက်နှာမြင်ပါဆရာစာသင်ရတာအားရှိလို့ပါကားလို့သမီးတို့နော်ဟုတ်ပြီနော်โอเคအဲ့တော့အစအတန်ကြီးကြီးလေးလေးကြားပြီဆိုတော့ဆလိုက်ကြအောင်နော်အဲ့တော့ခီးသွားတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာနော်ဘယ်နေရာကိုပဲသွားသွားကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်တယ်လဲနည်းနည်းအများအတွေ့အကြုံကောင်းနေရတယ်နော်အဲ့ရရှိတဲ့ယဉ်ကျေးမှုအစ်တတွေရတယ်မတူညီတဲ့ယဉ်ကျေးမှုအစ်တတွေနော်ပေါင်းစည်းဆက်ဆံရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးခင်မင်မှုတွေရရှိရဲ့ဟောအဲ့ဒီလိုမျိုးလုပ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေပါလေအသိပညာဘုဒ္ဓတာတိုးတယ်နော်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့တွေမှာမရှိတဲ့အတွေးခေါ်တချို့နေရာတွေမှာရှိတယ်ဆိုချို့တွေကိုသိပ္ပံပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မတွေးထားမထင်ထားတာတွေလည်းတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့နော် European Space Station ဆိုတာဘာလို့ဆောက်တာလဲ European နေအားလုံးပေါင်းဆောက်တာဘာလို့ပေါင်းဆောင်ရတာလဲမတူညီတဲ့အတွေးခေါ်ရင်ကျဲမှုတွေဒီဇိုင်းတွေကပါလဲကောင်းမြတ်တဲ့အကျိုးကိုဖြစ်စေတယ်။ဘာပူပေါင်းဆောင်ရွက်ချက်ကပါလဲပုံမုံကောင်းမွန်တယ်လို့ပြရတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ Okay အဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအောက်မှာ advantages of traveling disadvantages of traveling ရေးထားပါတယ်။ဒါအကားတို့သမီးတို့ဒါလေးတွေကိုဟုတ်ပြီနော်ဒီပေါ်ဝါဟာလေးတွေဟုတ်ပြီနော်ဘယ်နှစ်ခုရှိမလဲ။အားလုံးပေါင်းနော်အေးရနေစမယ်ဆိုတော့1 2 3 4 5 6 7 8 10 10ခုရှိနော်တော့သွားတော့သမီးတို့သွားဘူးတဲ့ဘယ်နေရာကိုမဆိုကောင်းစင်တက်လိုက်ပါဒီလိုရှိလို့ရှိ advantages of traveling ဆိုတာပါလေခီးသွားခြင်းရဲ့အကျိုးများကောင်းများ disadvantages of traveling ဆိုတာခီးသွားခြင်းရဲ့အဆိုးရိုးများဟုတ်ပြီနော်เนาะအဲ့ဒါကိုသွားတော့သမီးတို့ဒီတန်းမှာဖြေပါရှောက်ပြစရာမလိုဘူးဟုတ်ပြီနော်စာပြီးလို့ရှိနာမည်လေးခေါ်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်ရမယ်နော်ဟုတ်ပြီနော်โอเคအဲ့တော့အဲ့တော့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာသားတို့သမီးတို့ကိုတော့7မိနစ်အချိန်ပေးမယ်ပြီးလို့ရှိပြန်တွေ့မယ်ဟုတ်ပြီနော်7မိနစ်တွင်းမှာဒါလေးတွေကိုလှုပ်ထားစူးစမ်းပြီးလှုပ်ထားမပြီးတော့လဲဆရာနဲ့တူတူလှုပ်လို့ရဟုတ်ပြီနော်7မိနစ်အချိန်ပေးထားတယ်နော်ဆရာသမီးနောက်ကျမှဝင်လာလို့လေဝမ်းအောင်လုပ်ပါလားตมิเลเปลี่ยนเปล่าว่ะเสียไม่จ้าไล่หรอกตมิน้องจ้ามาวนล่ะลูกเสีย1ออกมาล่ะโอเคตมิเลดีนัมเบอร์1ก็เว้ยสาญญาตมิเนี่ยสาญญา156มาชื่อบาร์ได้ครับพี่เนาะไอ้มา advantages of traveling disadvantages of traveling ตมิเป็นเนี่ยกูตั้วแกปูตะเลยป่ะเนาะตั้วแกปูในเนี่ยเลยก๊องสินเลยตัดพี่ดีเเละหาเเละก็ย้วยแทไปยอมมั้ยไอ้ตัวไอ้แท้มาก๊องน่ะเนี่ยซูด่าเนี่ยบาร์ดิแลป่ะเนาะตะมี้รู้เนี่ยสาวนี้มายี้แท้ไล่บาสาวปะเสียไม่รู้บาวพอพี่เนาะเสียพี่รอ10นาทีจ่ายให้ซื้อนี่ไปบามั้ยพอพี่เนาะยามเลยเนาะตะมี้โอเคโอเค see you 10 minutes ว่ะเชซูว่ะ
ကဲတားလဲဘယ်သူလဲမသိဘူးဆိုတော့ I don't know anything ဆိုတော့ဘယ်သူလဲကအားပေါ်မြေစီဟမ်ရလားမရလားဘောစီဆေဝါတငယ်ချင်းတယောက်ကမင်းနေလို့အဲ့ဒါပို့တာမားပို့မိပါလာလိုက်တာဟဲ့အလန့်နဲ့ထညက်နဲ့โอเคโอเคဆက်လို့ဆက်လို့ကဲတားတော့သမီးတို့ရပြီလားဒဲမစ် I cannot join my laptop အယိုကဲပြီးသွားကြပြီလားฮัลโหลวินเลทรีซ่ายาบีล่ะยาเสียเลยတော့ရှိပါ යි โอเคแกบีบีล่ะบาแกแกရှိတယ်บาแกแกရှိတယ်แกแกရှိတယ်လူလက်ထောင်ကားလေးဖုံးလင်းတန့်လေးကိုแกแกရှိလားသာရှိပါမရှိပါဘူးโอเคแกဘသူခက်ခဲရှိလဲအင်စာလေးခုနအင်စာတော်ဖြစ်တယ်အင်စာတော်မဟုတ်သေးပါဘူးငါလည်းအင်စာပဲစိတ်ဆိုရဲသမီးလေးချယ်ဒီဟုတ်ပါဆရာဟုတ်ပါသမီးလေးကဆရာမားပြီဆိုတော့သဘောတရားဟဲ့ဟဲ့โอเคအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်သားတို့သမီးတို့ဒီ YouTube လေးတစ်ခုကြည့်မယ်เนาะအဲ့တော့ဒီ YouTube လေးကိုနားထောင်မယ်
ရှင်းလိုက်မယ်အဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင်ကားတို့သမီးတို့ကိုအိမ်စာလေးပေးလို့ရဟုတ်ပြီနော်โอเคစလိုက်ကြအောင် You know I love my childhood home and the giant oak tree it wraps around. In fact, as we're filming this, I just got back from visiting it and my family for a month. Yep, I packed up my things. I said a heartfelt goodbye to Alfonso and Romeo, my two pet rats, who were lovingly looked after by a friend, by the way, and returned to my childhood nest. But as much as it means to me, I had to move away from where I grew up for school and to travel to do the work that I do, telling stories about how humans adapt to environmental change. I was really privileged in my decision to do that, but voluntarily or involuntarily, leaving a home behind is something millions of people all over the world can relate to. Like in 2021, there were over 18 million people from India and of Indian descent living outside of India. And today we see elements of Indian culture all over the world. Moving that many people and creating those cultural melds didn't just happen overnight. People have been migrating and transplanting since before recorded history. And understanding the reasons people migrate can help explain some of the cultural and even economic and political patterns we see around the world. I'm Alize Carrer, and this is Crash Course Geography. After asking why is this here and not there in geography, our next big question is, how did this get here? From air pressure to Malaysian architecture to potatoes and bananas, geographers study the movement of just about anything on the planet. Or off, but that's another series. In geography, people moving from one location to another at any scale is called migration. Migration and how populations grow and change is a key part of population geography, which studies the composition, movement, and size of a population over space. Much like ideas and innovations diffuse, people move too. So for the next two episodes, we're going to examine how populations move and change, and some of the consequences of those movements. Let's start by exploring how people from India made it all the way to the Caribbean islands of Trinidad and Tobago. It's a complex story. Originally, the islands were home to the Arawak and Carib-speaking peoples. But through war, slavery, and intermarriage, this population had largely been eradicated or assimilated by the time sugar plantations were started on Trinidad by the Spanish in the 1780s and 90s. So in order to operate the plantations, people from West Africa were enslaved and underwent forced migration to the islands. Then in 1834, the British, who now controlled the island of Trinidad, outlawed slavery throughout the British Empire. So the British government needed to find a new way to bring cheap labor to the plantation fields. At this time, the British colonial empire was vast and included control over most of South Asia, including the countries we now call Pakistan and India. So the British began advertising to Indians that they could come and work in Trinidad, promising them decent working conditions and pay. The promise of better wages was what in geography we call a pull factor. That means people moved because something pulled or attracted them to a new place, like better wages or a safer living environment. မနောကတော့တမီးတို့ကိုပြောထားရနော်ဘာလဲ pull factor ဘာလဲ push factor ဒီချာနားတော့မှာနော်ဆရာပြီးချက်ရှင်းပြ But people can also be motivated by a push factor like the poor living conditions for some in India that pushed people to consider moving to Trinidad. This situation illustrates a type of economic migration. If a person lives somewhere where it's difficult to make a living, they're more likely to look elsewhere to find new opportunities. So pushed and pulled from India, people migrated to Trinidad as indentured labor where they were contracted to work for low pay on an estate for a set period of time, often for years, and often as a way to pay off the cost of their travel to the new place. Indentured labor can be considered a sneaky way to enslave someone without calling it slavery, but there seems to be some evidence that at least in Trinidad and Tobago, there were a wide range of outcomes. Some Indians were able to go back to India with saved income, some Indians bought land to stay on the islands, and some were treated horribly, wanted to go home, and weren't able to. Because so many Indians remained on the islands and mixed their cultural traits and families with the people of West African and British descent who also migrated there, it created a unique Creole culture. So we'll see Indian food with West African and other twists, and music that blends elements of all of these cultures. But the 1800s were far from the first time Indians left the subcontinent and migrated. We have records going back at least 2,000 years, and some say 3,000 years, that monsoon migration driven by the monsoon winds was happening between India, the Persian Gulf, and East Africa. This seasonal or cyclical migration happens when people migrate in a back and forth pattern. And we see this a lot in migration tied to agriculture, where work depends on harvest seasons, or in this case, transportation patterns. Pulled to new regions by the promise of trade and profit, sailors would leave the west coast of India and ride the prevailing winds to the Persian Gulf. Then, as the winds shifted months later, the sailors would sail back to India.
And because of how long the sailors would stay between wind shifts, traditions were often shared as well as innovations and goods. But while trade hubs and cultural enclaves grew in coastal places like Tanzania, East Africa also holds a history of forced or involuntary migration. Either as enslaved people or indentured labor, the British would use Indians to create a class of people to oversee the Africans in Africa and for manual labor. As slavery and servitude ended in the 1800s, many Indians stayed in the only home they knew, places like what's now called Uganda and South Africa. They then encouraged a wave of voluntary migration, or the movement and settlement of people of their own choosing. People were pulled to stay in Uganda and pulled other people from India to come join them. At first, this movement to East Africa was mostly men, but over time, with people wanting to make the trip back to India less frequently, other people eventually joined the men to create families there. Chain migration like this reduces the uncertainty of migration because those moving to another place join others in their existing network. In particular, Uganda was one place where people of Indian descent wove themselves into the community throughout the 1800s. They became business leaders and set up schools, and place names in Uganda, like Shimoni Road, named for the Shimoni Islands, which are a part of India, even reflected elements of Indian culture. Indians were part of a Ugandan culture for at least 100 years, but that doesn't mean they were accepted in the country they lived in. In August of 1972, most Indians were expelled by the Ugandan military leader Idi Amin and became refugees, or someone who no longer feels safe in their home due to conflict or persecution and has to move. India didn't claim most of those forced to leave as Indian citizens. Many of them had lived in Uganda for a couple of generations, and they didn't identify with the country that shared their physical features or even some of their cultural practices. Instead, over half of the 55,000 Indians being expelled had British passports and were able to relocate to the United Kingdom. And others were able to find homes in neighboring countries like Kenya, where some refugees settled until it was safe for them to return to Uganda in 1986. Where a nation of people moves to is called the migration field. In this case, the migration field of those expelled from Uganda in 1972 included India, Kenya, other countries with British ties like Tanzania, and Great Britain itself. Like many of these refugees, when someone is deported or removed from a country they call home, they often have nowhere to go. However, return migration can occur when a person goes back to stay in their country of origin or citizenship. Like those with British passports were returned to Britain, even though most of them had not lived there before. In 2020, the world saw 26.4 million refugees, and an additional 56 million people who had to leave their homes for environmental or economic reasons. Refugees are a part of reluctant migration, or people who feel they must move for safety reasons, or are pushed by a fear of death if they stay. Increasingly, climate change is one of these factors pushing people to migrate. Refugees are supposed to have protected status, but as unlivable situations become increasingly widespread, there are a lot of refugees in the world right now. Refugee camps like Kudu Palong outside of Cox's Bazar in Bangladesh are supposed to be temporary, but can become permanent. International organizations like the United Nations attempt to create international protections for refugees to provide safe migration routes. Despite those efforts, the Missing Migrants Project estimates that at least 5,000 migrants die every year attempting to relocate. For some people, the push factor of risk of immediate death at home is worth the risk to try and reach a safe country in which to rebuild their lives. So just today, we've seen there are millions of Indians living in the Caribbean, in the United Kingdom, and in the Middle East and East and South Africa. This is called a diaspora. In fact, the Indian diaspora is the largest in the world. And while migration is the movement of a person from one place to setting up a home in another place, a diaspora indicates that a nation, or people who share a cultural trait, has willingly or otherwise left their homeland. The people in a diaspora may not have been born in the place they have a cultural affinity for, but at some level, there's a desire to keep a cultural or even physical connection to that place. Some people even describe it as a longing to return home, even if there isn't a place to return to. In 2020, the bulk of Indian migrants are voluntary economic migrants working in a wide range of places, including the Persian Gulf. That millennia-long relationship continues today, with Indian workers mostly working in oil fields and other manual jobs like caregiving and cleaning. The workers are majority male, and they send money home as remittances to help their family access greater economic opportunities. But as oil prices fall and oil demand decreases, fewer Indians are migrating to the Gulf, which will change the international migration field and economies based on remittances yet again. While all of these types of migration sound large and dramatic and receive the most political attention, most migration actually occurs within the same country. Internal migration like this has often happened as people from rural spaces are pulled to the economic opportunities in urban spaces where there may be more available jobs. In cases that aren't a matter of war or disaster, migration patterns often start first with a move from rural to urban, then maybe from a regional urban center to a bigger city within the same country, and then a move internationally.
This is called step migration, when a person makes moves that are more and more drastic. But even step migration, like all migration, is fairly risky. Many migrants only migrate internationally when they feel they have no other option, because an international move can mean leaving behind cultural and family networks, which provide emotional support. Understanding how, why, and where people migrate, and the economic forces and power dynamics that push and pull people, helps explain the cultural landscapes we see. And because of migration, we get the beautiful mix of food and music places like Trinidad are known for. Or the cultural complexity of a place like Zanzibar and its history of monsoon migration, colonialism, and empire. As people mix and mingle around the world, innovations develop as we take elements of our own cultures and share them with the cultures of others to create something new. And all of these human migration patterns grow out of political and economic patterns, which we'll dig into deeper next time with how populations change across the globe. Many maps and borders represent modern geopolitical divisions that have often been decided without the consultation, permission, or recognition of the land's original inhabitants. Many geographical place names also don't reflect the indigenous or aboriginal people's languages. So we at Crash Course want to acknowledge these people's traditional and ongoing relationship with that land and all the physical and human geographical elements of it. We encourage you to learn about the history of the place you call home through resources like nativeland.ca and by engaging with your local indigenous and aboriginal nations through the websites and resources they provide. Thanks for watching this episode of Crash Course Geography, which is filmed at the Team Sandoval Pierce Studio and was made with the help of okay, Kurarunga, no, Shedwabi Dwale Hale, Taru, Brau Nale, Lero Mdiu, Sharopian Shempi Bame, Seguane, no, no, Sasha Ligan. Okay, Samina Tianga Shilego, Dolaja. No, could not do it, Johnny, who's Yaga Yambiro, Cassian Bia. No, could not do your and Chowna Liga, migration Chowna Lego, Yodore. In the 2 days war, more people. They never live in a country that is different from the way the one they were born in. Sorry. The United Nations states that in 2019, the number of migrants globally reached about 272 million. This number is growing every year. Some people are attracted to a new country for positive reasons. Such as Avenger. They are known as pull factors. Pull factors are bale stress out. Go, you know, South America ma chong twat chin ne, England ma chong twat chin ne, Singapore ma chong twat chin ne, sat phin ni ya bale. Ai nai ngan ye stress out kaung ne, a ya ri chong ta lo twat chin da, no? Ba lo twat chin le ai nai ngan ye long chou mu ri, ai nai ngan ye sat taw da ri, do ai nai ma shi ye pinya ye ri, ta khu ko ta lo chai lo ai ya bale stress out ne lo twat lai cha. Ho bi no? Others may have to move even though they don't want to. Perhaps to find work. Push back to Sharuga, Kobari.
These are known as push factor. How we know? Migration often happens as a result of both push and pull factors. How we know? And all migrations are running and it is a pion and jaw of all it. Positive, chow left and I am pull factor, negative chow net. ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အောက်ပါကတအားတို့တမီးတို့ဒီနိုင်ငံဒီနမကိုးမှာပို့စ်တွေပူးတွေရေးပေးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ပို့စ်ဖိုက်တာဆိုတာဘာလဲဒီနိုင်ငံကနေပြီးတွန်းထုတ်လိုက်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့နက်ဂတီးအက်ဖက်ပေါ့ပူးဖိုက်တာကဘာလဲအိနိုင်ငံဆွဲဆောင်ကောင်းတာပို့စ်တွေပေါ့ဟုတ်ပြီနော်တော့သူကဒီမှာစီပေးထားတယ်အများကြီးပဲတအားတို့တမီးတို့ကဘာလို့ရမှာလဲဆိုတော့ under security le behaga under environment le behaga under stability le behaga under economics le behaga services le aro ta ro ye tamii ro khat ma so de twa sia a mya yi ma khai ma bu sia ko le ku be si be ya so bi no security ye environment ye stability ye economics so bi no အဲ့တော့ဆရာကပြန်ထပ်ရှင်းမယ်ဒေချာနာတော့အေးစာခိုင်းတော့ပါဖွင့်လို့ကဲဆိုပါစို့လက်ကော့ဟက်ကဲဆိုလို့ရှိလို့ရှိရင်ဘယ်တဲကိုဝင်မလဲဗျ။ဆာမာယေ။ Services good political stability ဆိုရင်တမီးလေး security. Yes, lovely. Thank you so much. Okay, Tale James, better weather. Okay. Paulinta, Charada. Yeah. Okay, hello, Paulinta. Wow, more well, better women. Yeah, sure. Think, Namlet, yeah. Hello, Namlet. Okay, lovely. Okay, hello, YouTube လေး မှာ update လုပ်ပြီးပြန်ကြည့်လိုက်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ saw pressures higher employment higher employment ဘယ် category ကဲ မှာ ဝင် မလဲ တော့ high crime Back category le siakuna category 5 ku jaw ke hote no back category le ta che ya tu di ya la sia sia le da mho bu da di ya higher employment oh ho ya ere ke me da ya flow tin la sia ba le da Yeah, flow tin la sia. Flow flow tin le ta. Kuna category 5 ku a security, environment, stability, economic and services. Ta a raw be category khaw sin out the tap. Ta economic la sia. Yes, lovely da. Ma ma ne ta. Okay, very good. So far so good. Okay. Okay, HGU flooding. NGBU flooding. Yeah. Yo. NGBU. Better about him, let me. Security, environment, stability, economic services, flooding. Back housing out here. Flooding to me. FLOODING, flooding. Enrollment. Ah, masai lo. Flooding le ye chi la ga ba ne sai ma. Be kaung si au phyo. Environment le tumi ye. Ba win chi ya ma kaung ne twae ye chi da le. Khaw ne ma la. Environment le ye chi ya. Ha? Environment lo ya le ya le si. Okay, good. Okay, thank you. Okay. Tamile Cherry. High crime. High crime.
Security. Security. Where came that me? Security. We sell to yours, I'm Jaluba. Security. Security, lovely. Thank you so much. Okay. Hope you know. I know, Siago is a tire, man. Hope you know, Sia Tabiomino is a tire, man. Is a lot, hope you know. So, also go to Argentina and the middle to Amen who's starting in an angle. Do I much? She got. Hope you know, Yazima. Go your dream lady, she got. Lacan, hope you know. And eight to Argentina, Solosi, any nine and a pull factor, Pimla, push factor, Pimla. Ain't I gonna stress out now? Ain't I gonna don't chat? Papimle, the Mille Sarah. ဆွဲဆောင်ခေါ်ပြီနော်ဆွဲဆောင်လို့သွားခြင်းတာခေါ်ပြီနော်ရမယ်နော်ရမယ်နော်ဒါလေးမင်းစွန့်တစ်ဟယ်လိုဟုတ်ဒါလေးချလာကြားရဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့အဲ့နိုင်ငံကဒါလေးပို့ဆွဲကြလားပို့ဆွဲကြလားဒါသွားခြင်းနဲ့နိုင်ငံဟယ်လိုဒါလေးချလာဟယ်လိုပို့ဆွဲကြတယ်ဟမ် Ciao, tagli la video, ma la tatto ora, ma già, pula, pusha. Tale pita, blu, tene? Pool factor, versia. Ok, thank you so much. Tale, miss one thing, ale, pool factor. Thank you. Ok, rasolosi, tale, lo, tamiri, lo, sia, exa, pilu, ya. Tisha, no, no. Is our assignment money? You may a assignment on money, not migration. Is an assignment. Hope you know. But all it of the middle, little it was in a nine, which I didn't like. You could watch it. Hope you know. Or any nine and your ma could not over category. She did. Hope you know. The category when a coolie, Nagushi. Or I category Naguga. Hope you know. Koya Bale, who factor him up. Bale. Hope you know. Not go up, go up, talk quads in a nine and sheep. Ain't I got ballo let don't talk like that, but push like that sheep. Hobby no, it was the all in a chop you are push, eh? Puya, ye man, hobby no, or ain't I got go to in a nine and up, punanga, go yet double like a nine, push nine, and at the coojins, ye man. The coojins, ye man, is what up. Cowbillo dog, Kukaina mono, lack of safety, droughts, Kukaina mo. Uma, lady Piame, Uma, lack of hair care, so Lucima Ville, Naya, Nito, I match, Ama, yes, I will machine. Hobino, flooding, so Lucy, Lucy, Mama, Pedroa, Jita Pugin. Hobino, Roaina, Nima, Uma, so Bazo, better services of Bale, Machauni, Akaune, Santa Piani, Gujibia, Uma, lady. Hobino, Amaro, Azam at the Kuzi. Shamla, did it pa kakebushi a very simple assignment, no? Kakeke lowa a seriwari, but ye can go. Hobino, go to Ajin and Nangane, go to Quajin and Nangane, Ainaku, Shemilo Alma, Ubama, Lady Tacuzzi, Ye Kaina. The Legu assignment, and I will say I name Koma Naubama, Ta. Did it by Mabu Shile. Assignment at the B by Mabu Shile. ได้เนาะเดี๋ยวเนาะฟรายเดย์ดอเสียบาเลตาบาครับบาโอฟรายเดย์มาทัชขึ้นน่ะแหละกูเดดไลน์เดดไลน์เสียเดดไลน์เดดไลน์อ่ะเสียอะตีนแลดีนี้อ่ะจ้าตาเนี่ยปริตาตอกจาเนี่ยไม่ออกป่าวตาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปะเนี่ยเสียยามมาแล้วเสียโอ้ปะเนี่ยจ้องยามมาแล้วบาเลเดี๋ยวปะเนี่ยจ้องยามมาแล้วเสียปะเนี่ยจ้องยาม 36ပါဆိုငါလာစားနေတယ်ဟုတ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 ်လားဒါလေးကိုဆရာပြန်ပြောပါမယ်လွယ်လွယ်လေးတားရဲ့ဒီပို့ဆွဲတဲ့အောက်မှာပြဿနာတစ်ခုစီရှိတယ်ဟုတ်တယ်နော်လားဟုတ်တယ်နော်အဲ့ပြဿနာတစ်ခုစီကဆရာကိုဒီပြဿနာလို့ပြောနေအောင်ဆရာအိမ်ဆံမလေးတစ်ခုပဲပေးရုံနဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဥပမာဆိုပါစို့အဲတားနေပတ်ဝန်းကျင်မှာအဲ property ရှင်းရနေတယ်လို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်နော်အိမ်ဆံမှာ no literacy ဟုတ်တယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့သားကဘယ်ကိုသွားကျင်တာလဲမီးလေးနဲ့စီကိုသွားကျင်တာဟုတ်ပြီနော်လွယ်လေးဟုတ်တယ်နော်ဒီနေရာမှာမီးမရတော့မီးရတဲ့စီကိုသွားကျင်တာလွယ်လွယ်လေးပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သားမအမျိုးတွေရှိတယ်ဆိုရင်
ตายยามีมะลาอูมาเยเยซุเซตินลงเหมี่ยวสู่ตาบาลงนะอภวายามีลาเดอภวายอตั้วจาอย่างแฮ้สู่บีโจจาหมูชิดาแลมาแลตะเนียเนี่ยตะเนียเนี่ยไมโครตั้วจาเนาะอะเราเมียนมาโกตะแกมาสู่บาโซยางกงเนี่ยมันเลสู่ยินดาวอินเทอร์เน็ตไมเกรชั่นโลขอเดพอบีเนาะกาเนี่ยกูบาวดรีจอบีดีอ่ะนี่ยูเรียโหสิงคโปร์โตั้วมาเลยสู่รู้สิบาแลดากะตะแกไมเกรชั่นอีเผ็ดละရမယ်နော်ခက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 ်မဟုတ်ဘူးဘာမှခက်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 ကြီးကြီးမားမားမဟုတ်ဘူးဒီဟာလေးတွေကိုနားလည်ပြီးအဲ့ဒီအောက်မှာဥပမာလေးတွေပြောရမယ်အဲ့တော့ဆရာကနည်းနည်းလေးဘုဒ္ဓတာတိုးအောင်လုပ်ခိုင်းတာသားတို့သွားခြင်းနဲ့နိုင်ငံခေါင်းစဉ်လေးတက်အဲ့နိုင်ငံကဘာကြောင့်လဲ political stability ဘယ်လို political stability လဲဟုတ်ပြီနော်ဟာအဲ့ဝင်ကြီးချုပ်ကတော့နိုင်ငံကဘာရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်ကဲအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိအဲ့နိုင်ငံမှာရာသီဥတုဘယ်လိုကောင်းလဲစသဖြင့်လေးတွေကိုရေးပေးရုံပဲဟုတ်တယ်နော်ဥပမာတစ်ခုစီသားလေးပေးသွားရင်အဆင်ပြေပါတယ်ခက်ခဲခဲဘာမှအဆေးလည်းမဟုတ်ဘူးနော်အဆေးလည်းမဟုတ်ဘူးမှားပြီးတော့အဆေးတွေအကြီးအကျယ်ရေးရစရာလည်းမလိုဘူးဟုတ်မယ်နော်သဘောပေါက်လားဆရာပြောတာခက်ခဲခဲခဲကြီးပေးထားတာမဟုတ်ဘူးကြားမယ်နော်သမီးလေးချယ်ရီဟုတ်ဟုတ်ဒီအချက်တွေအကုန်လုံးရဲ့ example ကိုပေးပြရမှာအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာအဲ့ဒီအချက်ရှိလားပေါ့အဲ့ဒီအချက်မရှိဘာထည့်ရေးဆိုတော့တွေးသမားဟာကိုကောက်ရေးခိုင်းတာဥပမာဆိုပါစို့ draw ရှိလားဆိုရန်ကုန်မှာ draw ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငါတို့ live ပြခိုင်းပါအဲ့ဒီမိုးကောက်ရေးရှာဘယ်ရက်ကွက်များရှိလဲလို့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့နိုင်ငံမှာ draw မရှိဘဲနဲ့ draw လို့တော့မရေးနဲ့လေဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာတော့အများကြီးပဲပြဿနာတွေအများကြီးပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတကယ်ရှိလားပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ဥပမာဆိုပါစို့ war ရန်ကုန်မှာ war ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နာအဆင်ဖြစ်နေလဲဆို live ပြင်းပါပေါ့ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော်ဥပမာဒါမှန်တာပြောဥပမာဆိုပါစို့အဲ higher employment ဘယ်မှာရှိတာအဲ့နိုင်ငံမှာ higher employment ရှိရင်တမျိုးပေါ့ higher employment မရှိရင်မှားပြီးရတာတချို့နိုင်ငံတွေကကြောင်းမဲ့တက်လို့ရတယ်အဲ့နိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်လို့အဆင်မပြေဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့အတွက်အဲ့နိုင်ငံမှာဟို higher employment available မဖြစ်ဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုကမှားပြီးတော့ရေးမိလို့ရှိရင်နော်နော်အဲ့နေရာမှာဗာကတ်ရမလဲဘယ်ဦးလက်လာလေးကတ်ရမလဲ okay ဟုတ်လားဆရာပြောတာသဘောပေါက်လားဒါကြီးကိုကူးခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးเนาะတွေ့သမ ्या ဟာကြီးကိုကူးပြီးတော့အမှတ်ယူခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးအဲ့မှာတကယ်ဖြစ်နေသလားရေးပါအိဇမ်ပါအဲ့မှာမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီတရားဟာတွေကိုတခုရင်းစီကိုပြန်စည်းစစ်ပြီးတော့အဲ့နိုင်ငံမှာဖြစ်ရင်ဖြစ်တယ်မဖြစ်ရင်မဖြစ်တယ်ပဲဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့အဲ့နိုင်ငံမှာဘာတွေရှိလဲဥပမာဆိုပါစို့သွားပြီးတော့စင်ကာပူကိုဖတိုင်းလန်လို့သွားထည့်တယ်ဘာလဲမြေစီလာတော့အားကောင်းတယ်လို့သွားထည့်တယ်စင်ကာပူမှာဘာမှဆိုင်လို့မရဘူးပတ်တီမချနိုင်ဟုတ်ပြီနော်ရေတောင်တောက်လို့ရေတောင်မလေးရှားဝယ်တောက်ရတာဟုတ်ပလားဟုတ်ပြီနော်ဆရာပြောတာရမယ်နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေမမားစေနဲ့လို့ပြောတာရမလားအဲ့တော့အိဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာမေးဖို့ရှိလဲဟုတ်တမီးလေးချယ်ရီပြောဘာမရှိပါဘူးဆရာโอเคပါရှင်ကဲသားလေးပီတာဆရာဟောကိုသွားမယ်နိုင်ငံနဲ့ကိုထွက်မယ်နိုင်ငံကိုအဲ့ဇေယျမတိုင်ခင်မှာလို့ပေါ်ပြအောင်ပါခင်ဗျာဟုတ်တယ်လေတာရဲ့အဲ့ဇေယျမှာကသွားသွားခြင်းနဲ့နိုင်ငံရင်သွားအခုရှိတဲ့နိုင်ငံရော compare လုပ်ပြီးတော့ရေခိုင်းတာ push and pull ဖြစ်တာဆရာပြောတာရလားသာသဘောပေါက်လားဟုတ်ပြပါဆရာနိုင်တော့အဲ့တော့ဆိုလိုတာကသွားသွားခြင်းနဲ့နိုင်ငံက US သွားရှိနေတဲ့နိုင်ငံကစင်ကာပူအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်သွားအဲ့လိုရေးလို့ရတယ်ဟုတ်လားဘယ်အားပဲမဆိုဟုတ်ပြီနော်ကြားရင်နော်ကိုကလည်းကိုရွေးလို့ရတယ်အဲဆရာရဲ့သမီးကမြန်မာနိုင်ငံမှာနေလို့မြန်မာနိုင်ငံတခုလည်းရွေးရမယ်မဟုတ်ဘူးကိုရဲ့မိရင်းနိုင်ငံကိုခြိုက်တာထဲချင်လဲထဲခွင့်ရှိတယ်စိတ်ကူးပေါက်တယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့လောလောဆယ်ရိုးရားမှာနေပါတယ်တိုင်းလန်ဟုတ်ပြီနော်လောလောဆယ်ကျွန်တော်သွားချင်တာကတော့မြန်မာပြည်အဲလိုလည်းထဲလဲရတယ်โอเคကြားမယ်နော်ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်နော်ကျွန်တော်ကြောက်သွားမတတ်ချင်ဘူးအဖေနဲ့မိနဲ့ကိုလွမ်းနေနိုင်ငံသားမနေချင်ဘူးဆိုလဲဒါ push and pull factor တွေမှာပါတယ်နော်ဟုတ်လားဆရာပြောတာအတိတ်ပဲရှိတယ်နော်ဆရာနောက်ပြီးပြောတာမဟုတ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားဘူးကျွန်မရဲ့စိတ်ဝင်စားတဲ့ push and pull factor ဒါကျွန်တော်မဟုတ်ဘူးဆိုလဲမှန်တာပဲဒါသူ့ရဲ့လူတယောက်ရဲ့သတ်မှတ်တဲ့ individual ရဲ့ push and pull factor ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါအမှားတယ်လို့ဆရာယူဆပေးဖို့မရဘူးနော်ဒါကြောင့်မလို့ migration ဖြစ်တယ်။ဟုတ်ပြီနော်ဆရာဒီနေရာမှာနေလို့တခြားတယောက်ကိုမင်းနေရမယ်လို့ပြောလို့မရဘူး။ तू ကြိုက်ချင်မှကြိုက်။ဟုတ်တယ်နော် तू ကဒီ culture တွေကိုမကြိုက်ဘူးဒီ environment ကိုမကြိုက်ဘူးဆိုတော့ तू မနေချင်ဘူး။ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါမျိုးရှိတယ်။ရမယ်နော်။ရမယ်နော်သမီးလေးငွေကျဲတက်။ဟုတ်ပါရဲ့ဆရာ။ Okay နော် Okay
အဲဆိုလို့ရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးဒီပါပြီနောက်ပတ်မှာအေးရှိရှိထပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ခုနလိုဟာလေးကိုတအားလို့ကိုဆရာကလိုတိုရှင်းလေးပဲရှင်းပြထားတာတအားလို့လည်းပါမှာအများကြီးဆိုတဲ့ပုံပြီးခက်တဲ့ဟာလေးဖြစ်သွားမှာဆိုလို့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့နောက်ပတ်မှာတော့ဆရာကမိုက်ဂရေးရှင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးနည်းနည်းလေးကျယ်တွင်းထပ်ရှင်းမယ်။ တော်ရလေးကိုအေးစစိုက်စစ်လုပ်မယ်เนาะအဲ့မှာတော့ပို့ပြီးခက်ခဲတဲ့အကြောင်းအရာတွေပါမယ်ဒါလေးကိုလုံးသွားမှာဒါအခြေခံလို့ခေါ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အခြေခံလေးကိုပြီးတော့မှနောက်တစ်ဆင့်တက်လေရဟုတ်ပြီနော်ဖြည်းဖြည်းနဲ့မှန်မှန်ပေါ့ဗျာเนาะဟုတ်ပြီနော်โอเคဆရာကိုဘာမှမေးဖို့မရှိဆရာဘက်ကလည်းအားလုံးကျေးဇူးပါဒီချာချာနားထောင်ပြီးမေးမြန်းတဲ့အတွက်ကိုဆရာကိုတေချာလိုက်လုပ်တဲ့အတွက်ကို
Bye-bye. Bye-bye.